Amaga ki marakta pukning gi achet pamari leinahan mangamba iramdam gi athoi bukum haidi Ningol Chakouba nupi oibe kudingmang Ningol ni nupa oibe kudingmang pibani Ningol pibani gi achet pamari taibang gi kumai taram noksari Ningol Chakouba na Lakpada Kumon kuding khongdoi hulakli nungsiba mapau puraduna Hiyangei gi Nini panba Ningol Chakouba na lakpa kuding Ningol Chakouba na lakpa sida lamdam sida leiriba mipum kuding makta harauba nungaiba ingba tappa santi leiba lamdam ama ohenba oirasan Ningol oibi singna khaurang na ngai jarakpa lamdam sige yamna chauraba kumhai amu oiriba Ningol Chakouba na lakpada iche inau sing lamdam sige Ningol khuding makta mittagi pi tadaba nungai Yaipha ba ingna chikna harau tayamna leiba amuk hanna lamdam sida ing tappa porakpada lakliba Ningol Chakouba asina porakpa oirasunu haina Yaipha Paojel Pijari. May this Ningol Chakouba brings happiness and prosperity to our state. Happy Ningol Chakouba. Manipur imagi masai konda leiriba kangleicha sing amadi Manipur gi mapanda leiriba iraicha pumna mapu Ningol Chakouba lakpasida Yaipha mangol Pijari Ningol Chakouba Manipur gi yamna chinglemnaba fazaraba kumhai asina lakpada iraicha pumna mapu Yaipha mangol Pijari Ningol singna khaurang na ngai jarakpa kumgi Ningol Chakouba yarakle numida sida mabung mawpa machal mache singi mari chasanahali Chak jara ama chaduna ngamsaba khudol kaya piduna tamhoraba wari kaya ama harau nungai wari awa nungai gi wari kaya ama tamnaduna wari kaya ama sanai ISCOM gi Maikei Dagi su miyam de Yaipha Paojel Pijari miyam puna amato oina nungsi chanana puna laiminarasi wish you a very happy Ningol Chakouba Lakle yaurakle Ningol oibi singna khaurang nangai jaba numit Hiyangei gi Nini panba Ningol Chakouba kumhai asina lakpada iramdam asida leiriba mipum khuding makki punsida harau tayamba nungsi chanaba oirasanu haina ISCOM gi Maikei Dagi Yaipha Paojel Pijari kumja khudingi Ningol oibi singna khaurang nangai rakpanumi Hiyangei gi Nini panba Ningol Chakouba kumja lisingani kunmari na lakpada mama mapa mabung mapa oiba singna kharai thongal da leptuna Mane machal oiba Singbu khaurang nangai seduna sara singdaminaba Yaipha mangol piba numit Kuina unarudraba lekai gi marup mapija oiba singa awanu ngai pukmen paumena duna harau minot tamba numit asina lakpada mama mapa mabung mopa mane machal oiba singi marakta nungsinabagi amatto oibagi mari hene chatsan handuna ing tappa Tangdulay taba iramdam ama oirasanu haina ISCOM gi Maikei Dagi Yaipha Paojel Pijari Awajay thengnang laba iramdam asigi miya kathokpa thauna phaba amadi iramdam ifuruk ki damakta kathokliba ibung ipasing ki mafamda Hiyangei gi Nini panba Ningol Chakouba na lakpada mache machal oiba singna thauna pangal hapsaduna Yaipha mangol pujarakli Mitlu pirang kangdriba sena khaina paki jaitheng laksida Ningol oibi ekhoina momol minok tamjabase ibung ipa singi mai pakna bagi damakta taibang semba mapudagi thaujal nijaduna oina jabani haina khanbiyu loinana Hiyangei gi Nini panba Ningol Chakouba na lakpa sida lamdam asida thokliba thokhaningraba thokdok kaya asibu pubi khiduna ing chikpa nungai Yaipha ba pumna makna momon minok tamjaba lamdam ama oirasanu haina Yaipha mangol Pijari Kanglu furuk ki khenaba leitaba laire ina khunba gi khenaba leitana mabung mokpa mache machal oiba singi nungsinabagi maribu hena chesilhanba mari ama oiriba kumhai ama oiriba Ningol Chakouba na lakpada Kangleipak asida leiriba thauna pharaba ibung ipwa khudingmakki mafamda amadi iraicha khudingmakki mafamda Ningol Chakouba gi Yaipha Paojel Pijari Chahi asigi Ningol Chakouba na lakpada lamdam asda leiminariba amadi malem gi atopa mafamda leikraba Ningol pumnamakki mafamda harau tayamba nungai Yaipha ba oiminarasi haina Yaipha Paojel Pijari Lamdam asigi nena tadaba irang asina maram oiduna lanjena duna leiriba pumnamak pusu isa isagi khori naufam tafam oiriba lamdam singda hanjun hanba ngamba asina khudol oina ibung ipo singna Ningol singi mafamda pinabiba ngamba oirasanu ing tappa tangdulay taba furupum namak harau tayamna leiminaba iramdam ama oiminarasi
Ningol Chakouba na Lakpada Khudol pot pibagi hidana batoktuna mabung magpa Ningol oibisingi pukningda piramba awaba polum punama koktuna punamaki maithongda momon minok noktuna maithong makalamba pinabiba oirasanu loinana malengi mafam khudingmakta leibiriba Ningol oibisingi mafamda ISCOM gi Maikei dagi Ningol Chakouba gi Yaipha Paojel Pijari lakle yorakle Ningol singna khaurang na ngaijaba Hiyangei gi Nini panba Ningol Chakouba adubu tha tara taret henjil laklaba maisa asida maiwaidaba kanabu leramgani chingda khangde tamda khangde nungsibi ima kanglaipak nangi naramdamgi nasa singna miyoi lising humbudra henbana iramdam asimaktada refugee amagumna wana punsi leleba naha oiriba kayana masagi I kattuna utli aikhoigi thawai Leiriba kini haina Mamangi zahi English ani gulhumdoi dadi Ningol singna iramdam gi awaba asida saruk yazaduna Ningol Chakouba thauramdagi lapna na thaiduna laiki adubu handak zahi gi oina Ningol singi tanglaba lamdam sigi lai haktaktagi sanaraklaba Hiyangei gi Nini panba Ningol Chakouba sina Lakpada lamdam asida laiminariba imung manung ibung ipa ima ipa ahlaman pumnamakka punna Tara chindam minaba numit Hiyangei gi Nini panba Ningol Chakouba sina lakpasida awa ana taminariba ekhoi khudingmak Ningol Chakouba na lakpadagidi punna ingna sikna leiba lamdam ama ohenbiyu haiduna taibang semba mapugi maphamda thauni jari Yaipha Ningol Chakouba